Amkela kwezaseThekwini ngesiXhosa. uLuzuko ubanjelwe ikhopha efunyanwe kwinqanawa yakhe eseBeijing. uAnathi uthetha noMatilda uthi kulomzi akaxelelwa noba ubanjelweni uLuzuko and yena uthi utshate nomuntu angamaziyo. What if akabuyi yena bekanti utshate nebanjwa? Matilda uthi makangawari bazomxelela. Abafazi bakwaMxenge bahleli basabhidwe yile umyeni wabo obanjiweyo. uNozuko uhlala inyuka uyakhala. Bulelwa uthi makahlale phansi ayeke drama. uZim yena ubuze uba uMrs Helicopter lo yena bazomenza njani. Uthe ubulelwa bazomazisa later okwangoku makamyeke kanje akazinto. uNozuko uthe nguye kwalo oze namabhadi apha lo. Balindele icall ke sike kugqitha labo kodwa kuthe cwaka. Bahambile ke baya ejele. Ufike uLuzuko wathi gqeze abafazini bakhe wancamisa emlonyeni ubulelwa noNozuko. uZimkhitha yena kangakwazi nopretenda umsele nje isihlele sakhe ngathi ayingomyeni wakhe. Liya lafika ke gqitha labo lisithi ivunyiwe ke into yebail hearing and inamhlanje. Abantwana bakaZim bancokola noNobomi. Uthi kubo uNobomi noba babengazelwanga bona noba babezalelwana kuba kaloku utata busebhizi nobugebengu nje kufuneka ondle bona. uThulani yena uye wathi hey makamake beme mani ngoba bebexhithana. uMsimelelo yena usafuna ukucenga uLuzuko enze noxolo ngobuhlobo babo. Ufuneka ke yena utheke uLuzuko uMsimelelo makakafunde ukuzimela ohlukane noLuzuko. Ahlukane nohambe ezenza iice boy kaMxenge. Ethi makazimisele akhe ilegacy yakwaMakhwethu. Ethi abazukulwana bakhe funeka bashiyeke benemali into etsho into ba utamkhulu wabo benemali zakhe not imali zokusebenzela uLuzuko uMxenge. Uphumile ke uMxenge uncokola nabafazi bakhe. Ubulelwa uthi kufuneka balichithe ityala. uLuzuko uthe hayi bazothetha ngalento kusasa udiniwe. uNozuko umbuze ukuba unayo na iplan njengoba utsho kanje. Wathi omnye hayi iplan ikhona ungawari. uZimkhitha yena akathethi kakhulu umkhuthalele ngoba makahambe ayohlamba atshintshe nezimpahla zinxibileyo. Nangoku uAnathi efikela kubulelwa uthi uzothi good night. Ubulelwa ke umxelela uba hayi uzombona kusasa uMxenge ukhona. Uthe ke xa ethi uyahamba ke ubuyele erumini yakhe wadibana noThulani obengena emnyango. Wathi ke baphantse bagilana ke wathi uThulani sorry. Baye bema ke bajema nje bobayi-2 bajongana. Ubulelwa ke ubebajonge ngelalihlo lingu-S engathethi but benesmile esilapha ebusweni. Uye wesa ke uThulani wazohlala phansi xa umama ke wabesehamba ke yena uAnathi. Wabesesithi ke thetha ngoba ndiyakwazi khona into ofuna uyithetha. Kutsho ubulelwa kuThulani. uThulani wabesebuza into yoba hayi mama kutheni lapha lo sisi. Wathi omnye hayi kuthiwe uzawuhlala lapha kaloku nawe uzawuyazi ngenye imini into yoba iqhuba kanjani le nto. But benesmile nje ubulelwa obonayo into yoba ikhona into ayibonayo ngoThulani and uyamazi kaloku ngunyanakhe lo. uThulani ke naye besebutshintshile ubuso engenguye lo noba buso obuntshingitshingi enesasmile anyana esikhululekileyo esobona uAnathi. Asazi ke bayithini into kodwa umama ke uthe xa ehamba wathi good night wabe ebamba isandla sonyana wakhe encumile phofu ubulelwa. uThulani ushiyeke ehleli apho ke enokugowa nokuvuya okhona kuye kukubona uAnathi ezohlala kowabo. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.